Hey bafowethu sisiselapha ke phofu kuJulius Malema ne andifunanga nje ukuzidibanisa le itopic plus the previous one. Izolo nge-1 ka-August 2026 ebengcwaba utamkhulu wakhe. Seyikare ntatemoholo akarobala kaGotso bafowethu. You know noba kuyini kona ke sihamba sigilana mos kwezindlela zempilo but bafowethu yazi imizi ivalwa indlela esishiywa ngakhona ngabantu abadala bafowethu, and I'd like to believe into yoba he was one of i-support structures kaJulius Malema. Nizamkhumbula into yoba nguphi bafowethu, uke wafika ecourt kuGompo, hey kwangathi uyambongela ekhokhela umalema ehamba phemva kwakhe xa bekeyo nala appearance yakhe ecourt uJulius Malema. Hey bafowethu bayahamba abantu abadala. Why ndiyithatsha le nto and I wanted to make it separate is because on the very same press briefing yakhe umalema yange-30 kaJuly 2026 most on my previous one kulapho bendithetha khona into yoba iMadlanga Commission irespondile kuyo yonke laa nto wayeyithetha inazo injongo, it's considering calling him. So apha ndizothatsha into akayithethile on the very same press briefing apho ebeveza khona into yoba phantsi kwele nto yabantu bokufika ne into yoba kona ingcambu sihlahlala sibe nengcambu zangaphandle. Hayi bafowethu mna nje anazo nje ingcambu bafethu zangaphandle. Hayi kangaphelelanga ngapho wathi futhi xa ungathi uyaqwalasela just before ezawuphela enhleke ezawusuka estagini ne wanayo into ethi xa ungamamela kakuhle kulapha in fact kwi-conference yakwenye conferences okanye i-events asakhumbula nje utheni but eze EFF khona phutatomkhulu wakhe wayeke wathetha ngakhona wanayo ethi umalema waseZimbabwe. Yazi esa statement sishiye simangele singama-South Africans, simangele singamangelanga ke phofu because every now and then iyathetheka into yoba ime uJulius Malema ayomntu wangaphandle nam. So this time ayozi South Africans eziveza into efana let it be a topic that we're going to discuss kwi-comment section. Kutsho yena ngowakhe umlomo uba utamkhulu wakhe wathi xa ke ethetha naye wathi umalema waseZimbabwe. Bafowethu, is it now a confession from umalema into yoba ayongwalapha eSouth Africa ngowangaphandle ngwaseZimbabwe okanye bekesithini? Kungenzeka into yoba ndimvanga kakuhle ncam into yoba uthini uJulius Malema. Is Julius Malema a Zimbabwean or Julius Malema is a South African? Not by citizen ke ngoku ne ndithetha ngokwengcambu ezinto yoba ngumntu wangaphandle umalema. Ezinye ze-questions ama-South Africans bohlala abe nazo ingabe laa nto akayithethile iyaziphendula na? Bafowethu, but ke apha ndifuna ukuyivala ngoku ngale ndlela ndiyiqale ngayo uba nje may his grandfather's soul rest in peace bafowethu. Hayi khona pho sahlalahlale sihlabahlabene ngakhona but on this one rikupa moya wa ntatemoholo o robale kaGotso. Ndamthanda mna bafowethu, ebethweleke net la sasinqwazinyana ndisazi noba saseculture yabo na esifana nesikantatemoholo. Bafowethu, that's why many of us, if we were to trace us, it takes us back to the continent. You must listen to my grandfather who passed away now, when he praises me in one of the praises he conducted at the manifesto launch of the EFF, I think in Polokwane. At the end of that praise singing, he says, Malema Muzimbabwe. Beat me if you can.